Hej, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony NiePopularny, a to jest Dziedzictwo Hogwartu, czyli Hogwarts Legacy i zaczynamy sobie misyjkę z Sebastianem. Sebastian nas zaprosił, żebyśmy odwiedzili razem z nim jego siostrę, Ann. Enjoying the view. Keeping an eye on things. Feldcroft isn't what it used to be. No one has felt safe here since Ranrock's loyalists took a peculiar interest in that castle over there. Rookwood Castle. My uncle Solomon is a former Auror and refuses to look into it, even after Anne was cursed by one of them. Possibly with a wand, no less. I heard a goblin refer to wizard kind as wand carriers. Are goblins forbidden from carrying wands? Precisely. That's why I'm on the hunt for answers. If I'm to cure her, I need to understand what happened to her. Anne was always the most mischievous of the three of us. Which is saying something, knowing me and ominous. I'm hoping a surprise visit from me and a new friend from Hogwarts will help lift her spirits. Bring back the Anne I used to know. Come on. I'll take you to my uncle's. This way. Oki. Coś czuję, że zajmiemy się tym zameczkiem później. I wszystkimi, którzy tam są. Feldcroft used to be a lot livelier. With Ranrock's lot wandering about all the time, everyone stays out of sight. Here we are. My sister should be just inside. Okej. No to wchodźmy. Na co czekasz, Seba? Aha! Sebastian, where did you... Is that what I think it is? We've been over this, boy. Hey. Shrivelfigs cannot reverse a curse. Nothing can. The sooner you accept that reality, the better. But we haven't tried everything. There is no cure! When will you accept that? Never. I can never accept it. Now look what you've done. I'm sorry. Leave. I'm sorry you had to see that. If you don't mind, I just need a moment alone. Poor Sebastian. Not the visit he'd hoped for. I'm sorry about earlier. Those bouts of pain are difficult to bear. Are you all right, Anne? I didn't mean to intrude. You didn't, truly. And I'm all right. The pain from this curse comes in bouts, and often suddenly. It's not anyone's fault. It's nice to meet you, by the way. You must be the new 5th year Sebastian told me about. I am. Sebastian and I met during a rather lively duel in defense against the dark arts. Oh dear, Professor Hecat. She's a powerful witch. And she knows how to keep students like my brother, and me, in line. I do miss Hogwarts, but I wouldn't mind being in Feldcroft really if it wasn't so dreary now. Between the goblins at the castle and my uncle fighting with Sebastian whenever he's home, it's not the cozy retreat it once was. Sebastian mentioned something about your uncle being an ex-Auror, but refusing to go after Ranrock's loyalists. I must say, I wasn't prepared for him to be as angry as he was. Uncle Solomon is frustrated by what happened to me, and by Sebastian for thinking he can fix it. They both mean well, I know they do, but my uncle is right. This curse cannot be undone. I can feel it. Sebastian cannot take away my pain. Perhaps you can help him to understand that. I'm afraid it's really up to Sebastian, and his mind seems to be made up. I can only hope he realizes the futility of his search for a cure soon. I'm getting tired. I should probably rest. Thank you for stopping by. To jest najgorsze, co może być. Osoba, która jest chora i która straciła jakąkolwiek nadzieję na to, żeby spróbować się wyleczyć, spróbować wyzdrowieć. Sebastianie, to mój zestaw do mikstur, nie twój. Nie ruszaj moich rzeczy, Ann. Myślałem, że gdzieś tu znajdziemy jej wuja. Ale nic nie widzę. Droga Ann, bez ciebie to nie jest ten sam Hogwart. Cóż, Sharp wciąż jest równie okropny, ale wiesz, co mam na myśli. Mam nadzieję, że czujesz się lepiej. Sebastian.
No dobra. That boy will fray my last nerve. Excuse me, Mr. Sallow. Oh, yes, Sebastian's friend. I apologize on behalf of my nephew. He doesn't know when to stop. I was about to check on Anne. Did I see you come from the house? How is she? She's all right. She said she was going to rest. Nothing can be done for her. It could be that you've not yet discovered the cure. Ah, you sound like Sebastian, thinking you know better than the healers at St. Mungo's. Perhaps the healers don't know everything, sir. Sebastian is single-mindedly focused on finding a way to help his sister. If there is a cure, he will find it. Your faith in Sebastian is misplaced. Some sort of dark magic cursed Anne, and the goblins aren't likely to explain themselves any time soon. Giving her hope is cruel. The only thing to do now is keep Anne comfortable and stay out of the Loyalists' way. With all due respect, sir, hope could keep Anne's spirits up. You may mean well, but I know what's best for Anne and Sebastian. They are my stubborn brother's children. Especially Sebastian. If you really want to be of help, you'll make sure Sebastian does what he should do, not what he wants to do. He's no idea the harm he could do if he doesn't stop. I hope you remember what I've said. Good day. I ought to see how Sebastian's faring. Nie rozumiem tej całej sytuacji bardzo mocno, no ale okej. Why will he not listen to me? She's my sister. How are you doing, Sebastian? You got a first-hand glance at what I'm dealing with. I apologize for my uncle. I know he's angry, but he's only trying to do what he thinks is best for Anne. He's always angry. He's been angry since my parents died. After Anne was hurt, he only grew worse. It's as though he blames me somehow, always calling me my father's son, as if that's an insult. I'm the one trying to help her. He's simply given up. Both Anne and your uncle seem genuinely convinced that nothing more can be done for her. I refuse to believe that. Anne's pain is more than physical. It has changed her entirely. I miss my sister. And I'm going to get her back. Come with me. I need to show you where it happened. No dobra, no i to jest w końcu jakiś konkret. So much more than people realize. They should not be underestimated. I to jest w końcu jakiś konkret. Zobaczmy, gdzie to się stało. Może coś się uda znaleźć, zrobić. Może uda się nam dorwać goblinki. Ciekawe, o co chodzi z tym wujkiem. Up there, on that plateau, is where they cursed Anne. This way. Bo jakby Auror, który, wiecie, gość, który ma bronić i przed złym wykorzystaniem magii i tak dalej, i jest byłym Aurorem i tak dalej. Siema. Tam się nie przejmujcie za bardzo. Postaram się to szybko załatwić. Jak minąłem się z tą jego bronią na po prostu chyba milimetry. A ten tylko latał jak szmaciana lalka. W sensie Sebastian, nie? Tylko tam widzę, że lata w jedną, w drugą, w jedną, w drugą. Tu przeleciał, tu wrócił. Dobra, tu coś niby jest. Tu się jeden schował. No, za daleko byłem. You've made your last mistake. How nice of you to stop by. You Descendo! Descendo! Accio! Leviosa! Debolsa! Confringo! Expelliarmus! Let's get this
this over with. Defender. Confringo. Potato. Can't win. Incendio. No nie ten czar. I won't rest Revelio. dead. Expelliarmus. Defender. No dawaj, co wy tam jeszcze potraficie? Confringo. Oj, jak zerwał z dwóch konfliktów jednocześnie. Czemu znowu jest no? Oni mu coś robią? Glacius. Levioso. Put me down. A miss. Incendio. Expelliarmus. Defender. Confringo. Kamieniem w twarz. I confess, Revelio. that was a bit more than I'd bargained for. I tried to warn you. No się ładnie tutaj rozbestwiły nam goblinki. Those loyalists deserved what they got. Couldn't agree more. This is where it happened. We smelled smoke in the middle of the night. When we looked outside, flames were shooting from the estate. Before my uncle and I could stop her, Anne rushed out, racing towards the fire, worried someone had been hurt. She came face to face with a horde of goblins, frantically trying to stamp out the flames. Suddenly, an icy voice drifted out from somewhere in the smoke. Children should be seen and not heard. A blinding blast followed. They didn't even give her a chance to run. It seems an awfully violent response to a child wandering by. What were they trying to hide? My thoughts exactly. It may be grasping at Billywigs, but I keep thinking that there might be something here that could lead me to whoever cursed Anne. Might be the only way to learn what type of magic harmed her, which could help me find a cure. Perhaps you're right. The loyalists are everywhere, but they do seem to be spending a lot of time here, and it's likely they're hiding something. And at Rookwood Castle. Shall we have a look around? They seem to have set up camp here for a Revelio. specific reason. They have stations for everything. Dobra. I've heard that goblin dig sites like these are popping up everywhere. It's a wonder the ministry isn't doing more. Nie? To dziwne, że ministerstwo nie reaguje w ogóle na to, jak jest wielka akcja z goblinami. Tu nawet ten nasz profesorek to zgłaszał. Oczywiście jest to ignorowane. Za każdym razem w świecie Harry'ego Pottera, w świecie Hogwartu, tych czarodziejów i tak dalej, czy to właśnie w serii Rowling, czy tutaj, ministerstwo jest po prostu jak upośledzone dzieci. Przepraszam bardzo za takie określenie, ale Rumor was a Hogwarts professor lived here once, centuries ago. But that's all I ever heard. It might be worth taking a closer look at the house itself. Może przyjrzyjmy się dokładniej chacie. Studnia. This well looks familiar. Ta studnia wygląda Sebastian. znajomo. I've seen this before. This house, the well, the view. What do you mean? When? Give me a moment. I'll explain in a second. O! To jest dom tej dziewczyny. Właśnie, to jest dom tej dziewczyny przecież. Sebastian, over here. Do you think that this was damaged by the fire the night that Anne was cursed? Could be. But it looks to me as though this was intentional. Czemu nie użyjemy reparo? Sebastian, this house did belong to a Hogwarts professor hundreds of years ago. Who? What do you... I found a pensive that day in the restricted section with a memory that showed this house. There was a little girl and a drought. The keepers have shown me other memories as well. The girl became a Hogwarts professor. Her name was Isadora Morganach. She was one of the keepers. The keepers? Like in Quidditch? And you found a pensive in the library?
I'm not following you. I realize it's a lot to take in. I'm not even sure I understand it all yet. And no, not like Quidditch. They call themselves keepers because they're protecting some type of knowledge. It has to do with the vault at Gringotts. Let me see if I've got this straight. You have Ranrock and Rookwood after you because of something you found at Gringotts where you ended up via a portkey. You can see traces of an ancient magic that you think Ranrock is trying to harness. And now you've been witnessing memories left by keepers. Oh, and this house belonged to a Hogwarts professor who was one of these non-Quidditch keepers hundreds of years ago. If I didn't know you, I'd think you were pulling my leg. It is all a bit much, isn't it, when you put it like that? The point is, we both have good reason to search this house. You for answers about what happened to Anne, and me for answers about the keepers. Look at this. Revelio. Someone piled this here for a reason. Is it blocking something? Only one way to find out. Revelio. There might be Ooh. something here worth a closer look. They've Hey, left all of wait. this simply strewn about. Lumos. Tells me they're after Revelio. something bigger. To mój drugi tydzień w obozie. Każdego dnia przybywa więcej osób. Mugolscy lekarze oraz niektórzy nasi uzdrowiciele robią dla nich co mogą. Rozpacz jest wyczuwalna. Ci, którzy przeżyli zarazę, będą już zawsze żyli z ciężarem straty. Gorączka może minąć, skóra może się zrosnąć i zabliźnić, ale niszczycielska gorycz pozostaje. Widziałam mężczyznę przypominającego mego ojca, który stracił dziecko. Nie potrafił sobie z tym poradzić. Chciałabym mu jakoś ulżyć. Zaczynam myśleć, że inni się mylą. Mam możliwość pomóc tym biednym duszom. To takie arbitralne, że nie pomagamy im pozbyć się tej udręki. Przybyłam tu dla nauki, ale chcę pomagać. Ta wewnętrzna sprzeczność jest przytłaczająca. Tak jakby magia chciała uzdrawiać, ale ja jej to uniemożliwiam. Czy powinnam tracić nadzieję? Czy już zawsze będę żałować, że nie zrobiłam więcej? Nie mogę patrzeć im w oczy, wiedząc, że mogłabym zdjąć im ten kamień z serca. Widziałam, jak ten mężczyzna opuszcza dziś obóz, ten, który przypominał mi ojca. Z pewnością nic wielkiego się nie stanie, jeśli mu pomogę. To przysłuży się moim badaniom, ale jako korzystny skutek uboczny pożytecznego wykorzystania moich umiejętności. Seems these journal entries are from Isadora's travels. Lumos. Mhm. Revelio. Lumos. Jakoś tak kusi mnie użycie tego czaru, który powoduje, że znikają rzeczy. Ale tam było powiedziane, że nie wolno go używać i nie działa nigdzie poza pokojem życzeń. Aha, po prostu trzeba było to rozwalić. No dobra. You're not going to believe this. I can see the Undercroft. What? A daydream? Because that happens to me too. Faktycznie widzimy kryptę. I know it sounds strange, but Honestly, nothing you say sounds strange to me anymore. fair enough. I can see the Undercroft through this stone wall, as though it's a window. This has happened before. I'm listening. I think it's to do with my ability to see traces of ancient magic. But you said you didn't really understand it, and that you couldn't wield it. That's true, and I'm still not sure what it all means. What I do know is that my ability allows me to travel through these windows I see. Wait. We can get straight to the Undercroft from here. Ominous will be flawed. We can. But perhaps best not to tell anyone else about this for now. Even Ominous. Understood. Well then, invisible, secret, ancient magic passageway? Here we come. A co jak się okaże, że Omini zrzucił na Ann tą klątwę? To by dopiero był plot twist, nie? Jakby się okazało, że Omini współpracuje z tamtą całą resztą. Why would the door lead us here? Sebastian, look. Mapa? Why hide a triptych here?
Seems as if something's missing. A note. Let's have a look. Nic totalnie mi to nie mówi. In the note? A rune symbol. I've seen similar symbols used by the keepers. I've been thinking. A keeper lived in that house centuries ago, and Ranrock and his lot have been searching there. You said that goblins may be wielding some form of this ancient magic. Do you think Anne was cursed by ancient magic? I can't be sure, of course, but I don't think so. I didn't see any traces of it around your sister. Very well. But that doesn't mean it's not ancient magic. There's still so much we don't know about it. True. Perhaps this triptych will lead us to answers. Then we'll have to unravel what this all means. But now I need to see Ominous. Don't worry, I won't tell him anything. Did I mention that, apparently, Salazar Slytherin had a secret scriptorium here, in Hogwarts? You did not. Sounds worth looking into. Any idea where in the castle? No idea. Ominous just learned of it. I'll let you know what I find out. I had no idea our visit to see Anne would unfold into all of this. My head's an utter mess. But I'm glad you told me everything you did. I'll be in touch. Till then. Okej. Misja ukończona w cieniu posiadłości. No i teraz mam dylemat. Mam bardzo mocny dylemat, bo chciałbym lecieć z misją fabularną, ale podejrzewam, że będzie zablokowana przynajmniej na ten moment. I za co się brać? Porozmawiaj z Adelaidą, człowiek za księżycami, przyjacielskie wsparcie. Chodźmy porozmawiać z panią z Trzech Mioteł. Ze względu na to, że coś z tym goblinem jest nie tak. Ona nam poleciła goblina, który wydaje mi się, że jest zdrajcą, że współpracuje z Ranrockiem, a my mu jeszcze do tego pomogliśmy. Meet me near the ruins of Falbaton Castle. After dark. Do not tell anyone. Ona i coś od nas chce, ale wziąłbym, załatwił sobie i tak najpierw tą misję. Może to będzie chwila, moment. Hello, Sorona. I received your owl. How are you? Hello, my friend. Did you ever find Lodgog? I did, thank you. In fact, we're working together to try and rein in Ranrock. Are you? I suspected you and he would get along. Perhaps best I don't know details of your plans. Then I shall refrain from telling you to be careful yet again. But I hope you will be. Of course. Your owl mentioned you're needing my help with something? I do. I thought you might be just the person to do a favour for my friend Dorothy Sprottle in Upper Hogsfield. I've actually met Mrs. Sprottle. I recently spoke with her about her friend Claire Beaumont. She's lovely. Her late husband Aidan was a friend of my father's. In fact, I'd stay with Dot and Aidan the summers I waited tables here as a student. I've seen her a few times since Aidan passed, but the pub's been so busy lately, I've not been as attentive as I'd have liked. I wonder if you might pop in and see her. She may need some help collecting ingredients for her supply of Wiggenweld potion. And you could retrieve something of mine in the process. A box, full of old letters and such. Why does Mrs. Sprottle keep a supply of Wiggenweld potion on hand? Dot's a skilled potioneer. She's been supplying travelling vendors with Wiggenweld potion. An ordinary precaution that has, unfortunately, become a necessity, what with Ranrock's loyalists disrupting the trade routes. Why did Mr. and Mrs. Sprottle have your box of letters after all this time? It's one of a few that I had when I was young. Dot found it when she was clearing out a closet. Can't imagine what's in there. Probably terribly theatrical. The ramblings of a teenage witch and her friends. You're welcome to take a peek inside, if you do find it. To be honest, I'd imagine it contains some lovely memories. I'll try to go and see her when I can. It would mean the world to me, and to Dorothy. Aidan was bringing the box of letters to me when he was taken ill. Dot can tell you where he might have dropped it. Okej, dobra. You'll find the hamlet just north of Hogsmeade. Please do give Porozmawiaj z Dorothy Sprottle w górnym Hogsfield. No wydaje mi się, że to powinna być
Misja taka głównie opierająca się na tym, że będziemy robić szybką podróż tu, szybką podróż tam. Pikanie znaczy, że gulasz się skończył gotować. Dum dum, dum dum. Koniec. Upper Hogsfield. Now where to find Mrs. Sprottle? Tutaj. Nice to see you again, Mrs. Sprottle. Actually, Sirona Ryan asked if I'd come and see you. Oh, dear Sirona, a gem. Has been for as long as I've known her. She thought you might need help collecting ingredients for your Wiggenweld potion. And she's correct. My darling Aidan used to collect Horklumps for me. Since he died, my supply has dwindled. I'm sorry for your loss, Mrs. Sprottle. Oh, thank you. Love of my life. A bit lost without him. If you wouldn't mind gathering some Horklumps for me, I'd be happy to compensate you for your time. Believe it or not, I have some with me. Oh, thank you. How wonderful. The travelling vendors will be thrilled to replenish their stock of Wiggenweld potion. Sirona also mentioned that Mr. Sprottle was bringing her a box of letters when he fell ill. Indeed he was. I'd almost forgotten. I stumbled upon it just before Aidan died. He was hoping to go through it with Sirona over a butterbeer or two. Those two were always like two bowtruckles in a branch. Aidan took ill when he was collecting Horklumps on his way to see her. He made it home, but I fear he dropped the box in the cavern. The cavern is in the hills just southwest of our hamlet. You can gather Horklumps and collect the box of letters there. Sirona said she lived with you during the summers when she was at Hogwarts. What was she like? Goodness. Well, she was almost exactly like she is now. Charming, good head on her shoulders, taking care of everyone. I can't tell you the fun we had when she and her friends would visit us during the year, all buzzing about, practicing charms. Talented group. Her friend Mirabelle was a genius in the garden. Learned it all from her muggle parents, if you can believe it. Do you remember anything about the letters you put in the box? Oh, of course. A few letters from some of her school friends. Some nice memories. I even included a letter Sirona had written to me when she was staying with us. Thought she might enjoy reading it. I know when I read writing from my youth, I'm always astonished at how much I've changed, and yet remain the same. Okej, ciekawe stwierdzenie. Thank you. I'll be here if you are able to collect those Horklumps. I and the vendors I help would greatly appreciate it. To mogę jej sprzedawać? Chyba nie. Chyba to tak jednak nie działa. A już myślałem, że będzie taka akcja, że będzie można jej sprzedawać. Ale dużo tutaj tych. Tu jest obozik, tam jest ten. No, dużo tutaj tych ziomków. Dobra, pozbądźmy się ich tak w sumie. Tak szczerze. Siema. Nie przejmuj się tym za bardzo. Nie ma się co przejmować, to dopiero początek. Incendio. Descendo. Flipendo. Accio. Lumo. Nie w tą stronę. Incendio. Expelliarmus. Dobra. Łapaj skrzynkę. Tnij pojedynkowiczów, gdy rzuca redukto. Popiełku. Nie wiem, kiedy oni rzucają to redukto niby. Ale ten na pewno leci w powietrze. Załóżmy, że to co rzucasz to jest redukto. No i nie siadło. Łap. Serio? Szukasz różdżki?
Dobra. Nie chce mi się tego szukać. Znaczy czekać, aż rzuci na mnie czar. Myślałem, żeby się z nim jeszcze tam pobawić, poczekać, aż rzucą jakiś czar, ale nie ma to chyba sensu. Nie ma to chyba sensu. Dobra, zbierzmy ten przedmiocik, który tu jest. Co tu znajdziemy? Kły, 2. poziom. Super. Fajne są te znaleziska właśnie. Przydają mi się. Po prostu. No, nie dziwię się, bo już przed wejściem znaleźliśmy te chorbotki. O! To nie wygląda, jakby tu było bezpiecznie. Wręcz nawet bym powiedział, że to wygląda bardzo niebezpiecznie. Still need to visit the cave to find Zerona's box of letters. Perhaps I'll find more better to have a look around. See about the hawk clumps and the box of letters. Na zdrowie. That's all the hawk clumps for now. Mrs. Sprottle should be pleased. Tam mogę rozwalić to? Mogę. Mogę nawet tu przejść i zdobyć wszystko, co tu jest. Jak to podpalę, też działa. Podpalanie też działa. Także nie tylko Lumos. Lumos. I jest jeszcze Lumos Maxima. Wyższy poziom Lumos, nie? Nic tam nie ma na dole. Tam są więcej chorbotków. A to jakbym tu zleciał na dół, to bym tam trafił. No to może nie. Może zejdziemy tam w miarę normalnie. Jak sprytnie, jak sprytnie. Tak się wydaje. Idź do przodu, nie? A tu z tyłu po prostu schowane rzeczy. To jest najbardziej podstawowy sposób chowania w grach i najbardziej upierdliwy do znalezienia. Jak wiecie, ścieżka prowadzi do przodu i ktoś coś schowa za plecami. I znaleźć, że to jest właśnie schowane za plecami, że trzeba w pewnym momencie wziąć, zauważyć, że trzeba się cofnąć, żeby coś znaleźć. Właśnie, bo miałem wam mówić, przydałoby się zacząć korzystać z tych mandragor, kapust, tego wszystkiego, bo mam to wszystko posadzone, bo sobie poogarniałem w pokoju życzeń właśnie rozsady tych wszystkich rzeczy, poogarniałem sobie tam troszkę zwierzaczki w międzyczasie i tak dalej. I spróbujmy użyć kapusty. 3 kapustki. Jak zerwają w twarz. Uderz trolla w twarz i jego własną maczugą. To chyba X-em się robiło. Raz. 2. To jakiś dziwny troll. Zazwyczaj na 3 uderzały mnie te trolle. W sensie były 2 czerwone ataki i trzeci normalny. Raz. No a ten drugi ma już żółty. Jakoś tak mnie to rozprasza, że to tak ujmę. Co byśmy sobie wzięli? Mandragorę? Mandragora jest chyba lepsza przy większej ilości przeciwników. Jak zerwałem. That was brutal. O, właśnie. I trzeci zazwyczaj taki mocny był. Dobra, zasadźmy nasze kwiatki. Jeszcze zdążyłem mu incendio wsadzić w międzyczasie. Raz, 2, 3. No i znowu nie siadło. Ledwo żyje. Defendo. O! Ej, tam bez przesady. Uspokój się. Cały czas po prostu nie trafiam i cały czas uparcie, jak próbuję go trafić całą serią strzałów,
To uparcie w niego nie trafiałem. Mogłem częściej tego X-a wykorzystać, bo w sumie i tak zostało mi tej mocy. Za rzadko z niej korzystam. Muszę częściej się nauczyć z niej korzystać. Chyba tamtędy przyszliśmy, więc pewnie trzeba się udać w tą stronę. Biorąc pod uwagę ilość rzeczy do znalezienia w tą stronę, to ma to sens. Hajs. Chrobotki. Chrobotki. Co tu mamy? Figa abisyńska. Revelio. Confringo. Bombardy jeszcze nie znamy, ale Confringo ładnie nam ją zastępuje. Soki z chorbotka się przydadzą, ale tą figę to i tak już mam takiej ilości, że to, co wam wspominałem wcześniej, że się bawiłem w to rozsadzanie tych roślinek i tak dalej, no dużo tego nazbierałem. Zdobądź skrzynkę na listy Sirony i pozbieraj listy. A, w ten sposób. Droga Sirono. Ojej, jak ktoś chce z was czytać, to powodzenia. Ja wam tutaj tylko tak kulturalnie poprzewijam. Jak chcecie, to możecie sobie zatrzymywać. I czytać wszystko. Natomiast bez przesady. Ja odpuszczam. Za dużo tekstu jak dla mnie. Poświęcilibyśmy pół odcinka, żeby to przeczytać. Dobra, mamy jeszcze chorbotki i oddaj listy Sironie. No to super, no to lecimy do Hogsmeade i kończymy misję raz 2, nie? Skończymy sobie misyjkę z Sironą i w sumie skończymy ten odcinek. Tamten poprzedni był bardzo długi, prawie 50 minut, to ten będzie trochę krótszy, będzie miał 40. Na upartego mógłbym jeszcze spróbować wypełnić jakąś misję poboczną. Ale... Hello, Sorona. I have good news. I was able to provide your friend Mrs. Sprottle with some hawk clumps for her Wiggenweld potion, and I found your box of letters. Oh, thank you. I knew you were the one to ask. Nie ma za co. Mogę cię zapytać o list z pudełka? I wondered about some of the letters in the box. Of course. It appears most of the letters were from fellow students. I saw a letter from someone named Mirabelle. Is that Professor Garlick? It is. Still one of my dearest friends. I know she wouldn't mind you having seen that letter. She and I are of a similar mind, especially when it comes to young people. We believe experience to be an invaluable teacher. To borrow a phrase from Mirabelle, it's a joy to see anyone blossom, but particularly one who doubted they ever would. One of the letters mentions Quidditch practice. Did you play? I did. Was the Ravenclaw Seeker for 3 years. Oh, Merlin's beard. I adore Quidditch. Nothing like the feeling of catching the golden snitch when your team's down by 140 points. I'll never forgive Professor Black for cancelling it this year. I missed cheering for Ravenclaw. I spotted a letter from you to Mrs. Sprottle. You two seem to have a lot of fun together. We do. She taught me so much during my summers with her and Aiden. I shall be the first to admit that adolescents aren't always the easiest to understand. And not everyone was as kind to me as the Sprottles. But the depth of their kindness, and that of so many of my friends, got me through... well, got me through some challenging times, to put it mildly. I'm glad I could be of help. Mrs. Sprottle sends her best. Don't know what I'd have done without her and Aiden. Thank you, again, for helping her. And for returning this box of letters. It's nice to reflect on good memories. Ciekawe, o co z nią chodzi. I tymi trudnymi czasami. No ale nie będziemy się w to zagłębiać. Nie będziemy się w to już zagłębiać. Zerknijmy na to, jakie mamy w tym momencie jeszcze misję przed końcem odcinka i tak jak mówię sobie, coś tutaj skończymy.
W cieniu rodowodu Sebastian i Ominis ponoć kłócili się w wielkiej sali. Lepiej sprawdzę, o co chodzi. Ciekawe, takiego znacznika jeszcze nie mieliśmy. Zajęcia z astronomii 16. Wingardium Leviosa, wymagany poziom. Spotkaj się z Natif w pobliżu zamku. Idź na zajęcia z astronomii. Ważna zagadka. No i mamy 4 misje poboczne, z czego 2 są o zbieraniu rzeczy, a 2 są ten. No to dobra, no to myślę, że kolejny odcinek, no to będzie to w cieniu rodowodu. Może tą ważną zagadkę sobie zrobimy i opowieść o Rolandzie Oaksie, bo przydałoby się pozamykać te wątki poboczne, żeby nam nie wisiało to wszystko gdzieś tam. Żeby to nam później gdzieś nie uciekło. Dobra, gobliny tutaj pokonaliśmy, więc wpadł nam kolejny poziom. Nie pokój życzeń, tylko tutaj strony z przewodnika w Highlandach. Zdobyliśmy kolejne i kolejny strój. Dobra, także dzięki wielkie za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, będę bardzo wdzięczny za łapę w górę. Tymczasem życzę miłego dzionka. Do zobaczonka, do usłyszenia następnym razem. Z tej strony był Niepopularny, a to jest Hogwarts Legacy, czyli dziedzictwo Hogwartu i będziemy sobie cisnąć dalej zaraz. Na razie, bye!